Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, perkenalkan nama saya Zahwa Nabila. Saya yang akan membawakan materi pada penyuluhan kali ini. Sebelumnya, saya ingin bertanya, pernahkah di antara kalian yang mengalami batuk berdahak lebih dari 3 hari? Nah, pada penyuluhan kali ini kita akan membahas tentang cara mengatasi batuk berdahak dengan Ambroxol secara rasional. Tujuannya agar teman-teman dapat memahami apa itu batuk berdahak, penyebabnya, cara penanganan yang benar, dan cara memakai Ambroxol dengan aman sesuai dengan dosis. Batuk berdahak adalah batuk yang disertai keluarnya sputum dari saluran nafas bawah. Batuk ini berfungsi membersihkan sekret dan mikroorganisme dari saluran nafas. Namun, jika dahak kental dan sulit dikeluarkan, maka dapat mengganggu aktivitas serta meningkatkan komplikasi jika tidak ditangani dengan benar. Maka dari itu, pemilihan obat secara rasional menjadi sangat penting. Adapun penyebab batuk berdahak antara lain infeksi virus dan bakteri, kondisi alergi dan asma, serta paparan asap rokok dan polusi udara. Prinsip penanganan batuk berdahak yaitu memfasilitasi pengeluaran dahak dan bukan menekannya. Adapun upaya non-farmakologi yang dapat kita lakukan yaitu memperbanyak minum air hangat dan melakukan inhalasi uap air hangat dengan suhu 40-45 derajat Celcius selama 10-15 menit, serta menerapkan teknik batuk efektif. Kemudian, untuk pemakaian obat, tolong diperhatikan baik-baik. Dosis untuk dewasa dan anak di atas 12 tahun, yaitu sirup 30 mg per 5 ml digunakan sebanyak 5 ml 3 kali sehari. Jika tablet 30 mg dipakai 3 kali sehari. Kemudian, untuk anak 6-12 tahun, gunakan sirup 15 ml sebanyak 2,5 ml 3 kali sehari. Kemudian, untuk anak 2-5 tahun, gunakan 2,5 ml 2 kali sehari. Dan anak di bawah 2 tahun, jika ingin mengonsumsi, harus dengan resep dokter. Lalu, obat ini diminum setelah makan dan menggunakan sendok takar agar dosis lebih akurat. Kemudian, obat Ambroxol ini tidak boleh dikombinasikan dengan antitusif lainnya seperti dextromethorphan karena dapat menyebabkan retensi dahak. Untuk pasien swamedikasi, penggunaan ditentukan 4-5 hari. Apabila setelah 4-5 hari tidak ada perbaikan atau tidak kunjung sembuh, segera konsultasikan ke dokter atau apoteker. Kemudian, untuk efek samping dari Ambroxol sendiri yaitu mual, muntah, dan diare. Untuk penyimpanan obat ini, obat disimpan di ruangan dengan suhu di bawah 30 derajat Celcius dan tidak langsung terpapar oleh sinar matahari. Baik, sebagai kesimpulan, Ambroxol adalah mukolitik lini pertama untuk batuk berdahak dengan cara kerja, mengencerkan dahak, dan melancarkan pengeluarannya. Perhatikan baik-baik, pemilihan obat harus sesuai dengan jenis batuk itu sendiri, yaitu Ambroxol untuk batuk berdahak dan antitusif untuk batuk kering. Baik, sekian materi yang dapat saya sampaikan pada penyuluhan kali ini. Jika ada salah kata, mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.